My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are starting a new series. I shouldn't start new series because I'm behind with the series I'm doing, but I really want to watch this. I've been waiting for it for what it feels like forever. I think I saw the first promo shot of this back in like 2021 in December or something. The first trailer was out in 2022, um, but I heard about it a long time before that. I think I've been one of the ones who's been waiting for this the longest. I haven't talked a lot about it because I didn't know if people would be interested, but it's here now, and I am very much interested. This feels like the mafia story type of a deal that I've been waiting for. Dark, gritty, probably a bit toxic, but done well. Because I need that. I like mafia stories or gang stories or stuff like that. To me, they are therapy, so I like them. I've watched like a gazillion of them. I just haven't found a good BL one yet. Well, that's not true. Long time no see, or what is it called from Strongberry? That's a good one. That's a good one, but it's pretty short. So yeah, I have high hopes on this, which if you've been around, you know that I normally don't try to stay away from high hopes, but mostly I stay away from high hopes on overly hyped series. I feel like this is not hyped at all. I don't think most people even know this exists. So I have high hopes because, I like underground series. I like Vietnamese series because no one ever talks about them. And I like when they care about storytelling. I don't know how many times I tell people that, like, I don't mind if it's lower budget, if it's not super epic cinematography. I don't mind if it's a bit grittier, or as long as they care, as long as they have heart about storytelling. When it's a money grab, I tune it out more or less. Like, yeah. So, yeah. I've been waiting for this series. I hope it's as good as I want it to be. Please be as good as I want it to be. Now, it airs on Channel 3. Channel 3 is normally, if it's their own production, they don't allow um they normally don't allow reactions on YouTube. But this, from what I have been trying to, you know, sort out, it's not their own production. It's more like, Gap. It's a production house that has produced it, but then sold the TV air right to Channel 3. Uh, and it's on iQIYI, also on that streaming service. It was going to be on Googalala as well, but some contract thing made it not be there, which, could be a good thing for us because Googalala usually don't like reactions either. iQIYI, usually if they don't have a contract, if it's a Thai series, they don't really care. If it's a Chinese series, if it's their own production, oh my god, they care. But if it's someone else's production, and especially if it's Thai, they don't seem to care that much. Not sure. 60% is the normal. If they put it in a contract with the production house, they usually want us to do 60% of the episode and a smaller screen. But I don't know. I've seen like another reactor do 60% of this. I'm not sure if they try to do more. So I haven't decided what I will try, if I will try the full, or if I will do 60% from the start with and do um the full unedited reactions on Patreon. I guess I will see on, like,
I'm gonna cut a full version of it anyway. I might just try and upload that on YouTube and see what happens, I guess. And if it doesn't work, I will cut a 60% version and put it on YouTube and hope for the best. But yeah, as I said, channel 3 normally doesn't allow full reactions either. So I think they are more of around 60-80%. So I think, yeah, on YouTube, we're going to do 60% probably. So if you're probably not going to see the full unedited reaction. Also, I want to note that I am watching the IGE version, not the Gaga, not the Channel 3 version, because I don't think the Channel 3 version has subtitles. And it's a pain to get a hold of as an international viewer. And I have a subscription service to IGEU. Now, I can't remember if this is auto-generated subtitles. No, I think IGEU usually have some kind of proofreading on their subtitles, so it should be okay. Yeah. What's the story about? It's about, from my understanding, like I watched one trailer of this and it didn't have any dialogue, which was super interesting. But from my understanding, this show is about a forest ranger and his boyfriend and some kind of corruption. He fell into the wrong hands and then he got killed, or if it was the boyfriend, I don't know. One of them kind of fell into some illegal stuff, and at the end one of them gets killed, and then a few years later it seems like they might be back or something. Very mysterious. But yeah, let's dive in and see where we're heading. I will talk to you afterwards.อยู่ไหน That's gotta be a long fall down. Was it water underneath at least? So they have a slight chance of survival? Because I know one of them survived, right?
So I guess he trained after that. Gonna take revenge or something? Probably. I love how they have done like I don't know how many minutes without any ผมดีๆพี่ที่เรียน talking. สติอยู่อะพี่ผมเองผมเอง He's a little bit tense, ข understandable, อโทษไม่ได้ตั้งใจอะ because they set so many things in motion and like about that character without a single line. เจอกันครั้งแรกอะพี่ถ้าพี่ไม่บอกว่าพี่เป็นเชฟอยู่ร้านจูเฉียร้านมิชลินสตาร์3 ดาวอะผมต้องคิดว่าพี่อะอยู่แก๊ง 14K แก๊งมาเฟียเกาลุนในตำนานแน่ๆชื่อเคนตัวเคเหมือนกันอีกแล้วนี่พี่ฝึกอะไรต่อมีอะไรเนี่ยพี่จะไปรบที่ไหนฮะผมล้อเล่นเองพี่ไม่เห็นต้องโกรธอะไรขนาดนี้เลยใจเย็นพี่ใจเย็นโลกมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดหรอกดี โลกไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดโลกไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดพี่คนโดนทำร้ายอ่ะ Not อย่า my ไปยุ่งกับ fight. มัน ทำไมอะพี่เราต้องไปช่วยนะ มันมีปืนไม่เห็นหรอ ไม่อะพี่เฮ้ยนี่นี่ไปเคนระวัง
เป็นไรเปล่าฮะ ไม่ครับ ไม่เป็นไรครับป้าดีๆครับเขาโดนแทง ใช่ครับป้าอ่ะคนไทยเหรอ ครับแนนการพาเข้าไปในร้านไป Something about that guy felt familiar, I guess. เมื่อกี้มีคนช่วยผมครับป้า ไม่เห็นมีนี่ ไป เข้าร้าน โอ้ยเบาๆนะครับ โอ้ยโอ้ยเป็นไง ไหวไหม ไปหาหมอไหมไหวฮะไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยไปหาหมอได้ครับ พวกเกเรมันเยอะนะเนี่ยวันหลังมีอะไรก็โทรแจ้งตำรวจ ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ดีนะครับ ที่พี่เคนมาช่วย ผมเลยโดนแค่มีดไม่งั้นแล้วแย่เลย ถ้าเป็นลูกปืนมึงคงตายไปแล้ว ชีวิตจริงมันพลาดแล้วมันพลาดเลย หัดนึกถึงครอบครัวและคนที่มึงรักบ้างเนี่ย เนี่ยเขาเป็นอะไรอ่ะ Yeah, he told you to stay out of it. They had guns. He told you that, and you didn't listen. Of course, he's a bit mad. I would be too. And that. I'm guessing you made a mistake. You thought it was fun and games and didn't really consider the consequences, and then consequences. I'm guessing Dad knows a lot of this story. ถ้าดินเขาเห็นแกเป็นแบบนี้เนี่ย เขาคงทุกข์ใจ ดินอาจจะกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งบนโลกนี้เหมือนเองตอนนี้ก็ได้ ไม่งั้นก็คงจะมีคนพบร่างเขาบ้าง ถ้างั้นดินก็ต้องติดต่อหิน ติดต่อทรายหรือติดต่อเคนหรือไม่ก็ติดต่อลุงกับป้าดิป้า So
So nobody. Oh, that silver of hope. But also, yeah, if he hasn't contacted anybody, like that dual-edged ไม่ sword. ใช่2 ปีแล้วอะ แล้วแกจะจมปลัก อยู่ในมุมมืดของแกอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ฮะ จนกว่าคนที่ทำเกิดดินมันได้ชดใช้กรรมไงป๋า So revenge. แกอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะ It's the mafia. He's going after the mafia. Of course, it's stupid. So was he told that he had died? I feel like that's the dead boyfriend. Not sure who's who yet, but definitely probably the dead boyfriend. But he needed to check the tattoo to be sure, so was he told that he had died? Waking up with a strange feeling.
think his spider sense is all over the place.น้ำครับ ขอบคุณนะครับ คราวหลังก็ระวังตัวหน่อยนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปคนเดียวแบบเนี้ยมันอันตราย ว่าแต่คุณชื่อ เรียกผมเคนก็ได้ครับ Mm-hmm. โอเคแล้วเคนจะกลับตอนไหนครับ ยังไม่อยากกลับอะครับ อากาศดีๆแบบเนี้ยอยากอยู่ต่ออีกสักพักครับ ดินเคยฟังนิทานของจีนไหม หนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้า ทั้งสองคนเนี่ยเขารักกันมาก แต่แม่ของสาวทอผ้าเนี่ยเขาไม่อยากให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน เขาก็เลยใช้ปิ่นปักผมเนี่ยขีดเส้นกั้นบนท้องฟ้าให้เป็นแม่น้ำทำให้ทั้งสองคนไม่มีสิทธิ์อยู่ด้วยกันอีกตลอดกาลแต่พ่อของเขาก็สงสารเห็นใจครับ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาอยู่ด้วยกันอีก เขาก็เลยใช้วิธีให้อีกาเนี่ยมาบินเรียงต่อกัน เพื่อให้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเพียงแค่ครั้งเดียวในรอบปี วันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปี ดินก็รู้เรื่องนี้เหมือนกันเหรอครับ ใช่ครับ Is this how they met? I'm guessing so.เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ Mm. ขอบคุณนะครับ
คุณที่ช่วยผมเมื่อกี้นี่ ขอโทษนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมสิ ต้องขอโทษคุณ ผมทำคุณตกใจหรือเปล่า อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ นี่คุณคนไทยเหรอครับ ผมเป็นคนที่นี่ครับ พอดีผมทำธุรกิจที่ประเทศไทย ผมก็เลยพูดไทยได้นิดหน่อย ผมปีเตอร์ลูครับ ผมเคนจุนครับ ยินดีที่รู้จักครับ เรียกผมเคนก็ได้ครับ คุณเคนชอบดูดาวเหรอครับ อะไรนะครับ คุณชอบดูดาวเหรอครับ แต่ต้องไปดูบนยอดภู ท้องฟ้าในเมืองแบบเนี้ยไม่มีดาวให้คุณเห็นหรอกครับ คุณเคยดูดาวที่ประเทศไทยไหมครับ เคยครับ ผมก็เคยครับ สวยนะครับ Flirting. แล้ว คุณมาทำอะไรดึกๆป่านนี้ล่ะครับ ผมนอนไม่หลับอะครับ ก็เลยออกมาเดินเล่น แปลกนะครับ นอนไม่หลับนี่แปลกด้วยเหรอครับ ผมก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ผมเห็นเมื่อตอนเย็นไอ้พวกนั้นมันลุมกินโต๊ะคุณมือเปล่า ผมก็เลยเข้าไปช่วย คราวหลังระวังหน่อยนะ ขอบคุณนะครับ Is it your forest ranger or not? That is the big who's done it question, I guess. ตกลงศพใครเนี่ย ใช่เขาบอกว่าศพดินนะ เสื้อดิน นี่ หรือ เป็น เปล่า ตำรวจ เนี่ ป่าย ไม้อะ แต่ดินหายไปเกือบสองปี แต่ แล้ว มัน นะ หายไปตั้ง2 ปีแล้วนะ เฮ้ย แก หนู มาเจอศพอย่างนี้เลยเหรอ ใช่เหรอ เสื้อผ้าหมอใช่ไหมอะที่ผู้หญิงที่ดูอยู่อะเป็นหมอใช่ปะ ใช่คุณหมอใช่ไหม น่าจะใช่ดินแหละแต่เรา ถามหมอ เฮ้ยหมอเดินไปแล้วลองถามหมอดูดิใช่ลองถามรู้จักสิ เหมือนจะ รัก ได้ คุณหมอคะ ใช่คุณดินหรือเปล่าคะเอ้าคุณหมอ หมอใช่ดินไหมอ้าว เอ้า เฮ้ยแต่ก็น่าจะใช่อะ เออเสื้อถ้าเข้าไปดูใกล้ๆนะ รู้เลยอ่ะ ให้ดู ฮัลโหล คิดว่าน่าจะเจอศพพี่ดินแล้วค่ะ ทรายจัดการงานศพเรียบร้อยหมดแล้ว งานไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายจัดการทุกอย่างเองค่ะ ได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจัดการให้ โอเค แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมโทรกลับ แม่ กำนันมา เจ๊แมว เป็นไงบ้างคะ พี่อินผากับเอ๋เป็นห่วง แล้วนี่เจอน้องดินกันแล้วเหรอครับ เจอแล้วครับ แต่ไม่เหลือเขาอะไรเลย มันก็จะ2 ปีแล้วพ่อ
พี่ๆป่าไม้เจอก็ดีแค่ไหนแล้ว เจ้าป่าเจ้าเขาคงเมตตาเห็นใจ หากันแทบพลิกแผ่นดินบทจะเจอก็เจอกันดื้อๆนี่ฉันกับเอ๋ยังช่วยภาวนาให้น้องเขายังมีชีวิตอยู่เลยนะพี่อิฐมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ ขอบคุณมากครับกำนัน เอ๋ให้คนมาช่วยงานเจ๊แมวกับพี่อิฐเขาด้วยล่ะ ได้ค่ะ So is it really him then? If they can't recognize the body, because, you know, decomposition and stuff. Now, I don't know how fast it goes. 'Cause I don't know the humidity and stuff in high mountains and forests. And what type of animals they have.เฮียครับ คือผมอยากรบกวนให้เฮียไปช่วยคุยกับป้าให้หน่อยได้ไหมครับ เรื่องอะไรวะ คือผมอยากจะลากลับบ้านนะครับ นะครับเฮียนะครับ เพิ่งมาอยู่ที่นี่ไม่นานเนี่ย จะขอลากลับบ้านแล้วเหรอ ผมมีธุระสำคัญที่บ้านจริงๆครับ ต้องรีบกลับไปจัดการ นะครับเฮีย มึงไปขอป้าเองนู่น โอ้ยเฮีย ไปคุยกับป้าตอนนี้ก็โดนด่าแย่เลยดิเฮีย เฮียช่วยผมหน่อยนะ เอาเดินตรงสิก็เสร็จแล้ว ครับ พี่เคน ว่าไงแนน มีคนมาหา ใครอ่ะ ใช่หิน อายุ ว่าไงจ๊ะ โอ้ยหน่อยเนี่ย นี่มิชลิน3 ดาวเลยนะ กินเข้าไป เร็วๆโอ้ซ่อมทิ่มตาเลยเร็วๆนั่นแหละ แค่นี้เอาซ่อมทุบหน้าซะหรอกแหม ไปด้วยอิดไม่ไหวแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนพี่มึงเนี่ยจะหนีกลับบ้านแล้วนะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปหาคนช่วยเลยว่าแต่มาได้ทีนะมึงอ่ะ เพื่อนกูผู้โนสนโนแคร์เวิลด์ไม่ใช้มือถือหรือโซเชียล ติดต่อยากชิบเป่งเลย พวกมึง2 คนนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ ไปไงมาไงอ่ะ มาที่นี่เพื่อ อุ้ยเดี๋ยวสิพี่กูดูจริงจังขึ้นเยอะเลยเนี่ย ว่าแต่ดูดาเมจมากขึ้นเยอะเลยนะ คือหินมันมีเรื่องสำคัญจะมาบอกอ่ะ ใช่ใช่สำคัญมากด้วยพี่ คือ Mm-hmm. กูว่า เดี๋ยวกลับไปคุยในห้องดีกว่า เจอดินแล้วเหรอวะ เจอแล้วพี่ โลกแม่งไม่ยุติธรรมเลย ทำไมไม่ไปทหารกลับไปดินบ้างวะ เจอแม่งแบบเนี้ย กูขอไม่เจอแม่งดีกว่าอีก เฮ้ย กลับไทยดีกว่าพี่ พ่อแม่เขาเป็นห่วงพี่เนี่ย จะได้ไปงานศพไอ้ดินด้วย มันออกจากหัวมึงได้ไงว่าคำพูดเนี่ย คิดนิดนึง ฮะ ไอ้เคนจะกลับได้ยังไง มีแค่พวกเราเนี่ยที่รู้ว่าไอ้เคนยังอยู่ ถ้ามันกลับไปมันก็โดนเก็บดิ thinking อ่ะ คิดนิดนึง ออกจากหัวมาได้ยังไงวะเนี่ยพูดเนี่ยฮะ ก็จริงอ่ะ งั้น
ขี้อยู่เนี่ยไปละฉลาดเหมือนกันนะตั้งนานก็ไม่พูด Mm-hmm. So, where in China is he? Because I think he's in China, right? I think that British public should tell me where he is. But you know. I want to say he's in Taiwan though. Because of that bridge. Because I think I've seen that in Taiwanese BLs. Ken? So someone tried to kill him and he got saved by that Pete dude. He's still... I think they're still haunting him because he was there that night. Is that why he's training so obsessively? And yeah, revenge. เจอปิ้งห่อลงมาผมเป็นคนไทย ที่นี่คลินิกผมเอง คุณไม่ต้องพูดอะไรนะ คุณโชคดีแค่ไหนละที่ไม่ถูกรัดคอตายแบบ strangulation Strangled by strangulation. Yeah, like, you know, guys, that's kind of redundant to say. You could just say strangled. มีเลือดออกจุดในตาขาวกับใบหน้าเล็กน้อย ฉลาดดี เอามือรับแทน ไม่งั้นก็ตายไปแล้ว So, mob doctor? This is what a mob doctor looks like, probably. Well, I don't know, but... ที่นี่ไม่ใช่คลินิกปกติ ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร และใครพาคุณมา Maybe not, you know, make him have a panic attack and think you're about to kill him when you saved his life. That feels redundant. เขาฝากไว้ให้คุณ คุณกลับบ้านได้แล้ว If he would have said that he was a veterinarian, I would have laughed. Because he's like such a typical TV mob doctor. พาเจอร์ที I'm guessing that's important.
You might not want to go back to Thailand, but I wouldn't stay where you are either, to be honest, if people are after you and you're in hiding. Because they obviously found you.เฮ้ย เคน พี่ไปไหนมา เอ็งไปโดนอะไรมาฮะ ป้าเป็นไรหรือเปล่า ป้าไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงป้าหรอก ห่วงตัวแกเองเถอะ ใครทำอะไรแกเอง มึงใจเย็นๆ กูก็มาไม่ทันเหมือนกัน ไอ้พวกที่มีเรื่องกับเฮียนั่นแล้ววันก่อนอะแต่มีคนเข้ามาช่วยไว้ แล้วเอาตัวพ่อมันไปแล้วอะเฮีย So the gang that they fought in the ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน ขี่มอเตอร์ไซค์มา ใส่ชุดดำ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกมาช่วยไว้ เนี่ยครับเนี่ยมีใครไม่รู้ขี่บิ๊กไบค์เอาโทรศัพท์มาโยนทิ้งไว้ที่หน้าร้านครับ So he's like, you dare threaten my family, I will go all mobster on them. So those three guys are the ones who were robbing people outside the restaurant. And then they fought them and then they come back and like started hitting on people and almost killing him, and now he came and went on mob on them. I mean, what the heck was that? That could have been a mobile phone. Okay, so that was episode 1 of Shane in Your Heart or something like that. I can't remember what it's called. Sorry. I should be able to remember. Shanes of Heart. Yeah. I kind of love it. I like that they use silence. We talked about this. When you use silence as a tool to communicate stuff, it can be very, very effective, but you have to do it right. Like the master of that was Ingmar Bergman. I think he's like super known for that, using silence as a form of communication. It's such a Swedish thing in storytelling too. Like we have entire classes of this in theater school about silence as a communication tool. So I like that with this. I remember the start of I think All at Once Everywhere, you know, that multiple universe that won like every Academy Award and stuff, or got Academy Award nominated, and I don't know what it won. I don't think the Academy Awards have been yet, but you know, it also starts with like silence, but you get so much information in the beginning. I think they have like 3 lines in the beginning, and you immediately know what the story is about. And I feel like it was the same here. Like there was so much silence in the beginning,
but we immediately got a feel for Ken, like what he is about now. And then the flashback told us that he was kind of a completely different person 2 years ago. And this, whatever happened in the woods, changed him dramatically. So, yeah. I already love the character development, and we're on episode 1. Like, and it's beautiful. Like, it was beautiful shot. It's dark and still warm. Oh, yeah. I am intrigued. I think this is gonna be the mafia story that I really love, that I am so excited about. So far, it's keeping up with my expectation. Yeah, as I said, like, IGE isn't known for the best subtitles out there. I think they kind of out-generate them, and then they have someone proofreading it really quickly before they put it up. There are some missing. There are some, it's not great on the subtitle, but we work it out. We've been through worse. Old school BL people have been through worse. Actually, fan subbers were a lot better than this, but I kind of miss the era of fan subbers, because we had to wait like 1-2 weeks with episodes, but we got good subs, and often we got like extra tidbits of information about culture aspect that might be hard to translate, or just funny little lines. But anyway, I enjoyed this first episode. I am intrigued. I think I'm gonna like this if they keep this up. Channel 3 Productions, even if this is not, a pure Channel 3 production, it's a joint thing, like Gap is a joint thing with Idol Factory. Usually have really good quality. Channel 3 is known to, have a bit of standard what they put up on their channel. So I think Saint once said this, that, getting through all the hoops, getting it green lighted, getting it up to their standard, it usually takes a little bit longer than other channels take, but the production value is often a lot better. They go in and they criticize a few things and say that, you need better this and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  this, and you need to fix it before they air it, type of a deal. So I usually really like their productions, and this season seems to be no exception. Like this, really, really good so far. But then again, I'm a sucker for that kind of color grading as well. Like, I know we've seen it a gazillion times now, but it draws me in every time. I can't help it. First episode, I always like, it is so pretty. Then I start nitpicking. But, that's stupid color grading. They know what they're doing. But I feel like this is actually very strong so far. It might not be for everybody. And I feel like they're going to get an enormous hit of criticism of a certain fandom that will have, oh, they stole this and they took this and they did. Because that fandom is a bit, some part of it, not all of it, but I hope this can just be left alone and be its own thing without, that's my hope for it, because it's so far really, really good in my eyes, at least. I'm intrigued. It's this puzzle that we need to solve. Who is Pete? Is he the forest ranger? Did he know that Ken was alive? Because he had to confirm it with looking at his tattoo. Like, there's so many questions, and it's a big puzzle, and I like those kind of series. I like that kind of mystery thing. Like, it's a fine line between horror and thriller and mystery for me.
Like, I like being on edge, feeling my adrenaline surge. I just don't like pure horror. But it's a fine line for me. And this hits the mystery and thriller spots for me so much. Yeah. But that was it. I will talk to you next time. Bye.